إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naiya agamata iyanaritu agama asellengengnge, sininna pura nappalaloang Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu nappalettukengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda iyewe sewwa-sewwae yarega gau-gau'e, de'gaga dallili rampei aharangenna. Majeppu iyatu sewwa-sewwae yarega gau-gau'e weddingngi ijama. Makkedai panrita pangussuluta, "Al-aslu fil asya'i al-ibahatu." Na iyatu appongenna assalenna ritujunna sewwa-sewwae al-ibahatu, iyanaritu weddingngi. Weddingngi ijama, weddingngi ipapole. Hatta yadulla ad-dalilu ala tahrimihi. Gangkanna engka dallili majjello makkeda iyatu harangngi. Wal aslu fil ibadati al-hazru wal man'u. Naiya appongenna pole riasengnge pakkasiwiang iyanaritu de nawedding ripigau. Hatta yadulla dalilu alal masyru'iyyati, gangkanna engka dallili majjello makkeda iyatu isyariatkangngi. Apakah itu adalah kewajiban atau itu adalah anjuran? Ritujunna sininna sewwa-sewwae nappalaloangngi agamata. Ritujunna pakkasiwiangnge naccangngi agamata. Gangkanna engka dallili majjello makkeda iyatu parellu yarega nasunnai. Jaji ritujunna iyewe jama-jamang linoe engkapa dallili harangengngi, lalu kemudian nappai isalai. Pada mato iyewe ritujunna olahragae, terutama iyatu olahragae makkegunae, bahkan iyatu agamata napangaraiwi umma sellengnge mamuare napigau'i makkegunai malessi watakkalena, makkegunai wettunna, daripada kemudian dimanfaatkan untuk hal-hal yang tidak bermanfaat atau berguna. Nekiya iyewe makkokkoe sipungenna tama iye wettu golo'e Piala Duniae. Maka kemudian iyanaro sinacerita tauwe, pasibu'i tauwe, paddoja tauwe. Iyatonaro wassele'na makkeda naitani mata, nangkalinga dacculi, lalu kemudian kita lihat di media sosial, megani nassabari tauwe siammekko-mekkoreng. Napassabariwi tauwe sisala-sala. Nasaba anontongeng. Nasaba golo, nasaba Piala Dunia. Tentu makkutanaki makkeda, iya memeng nagae melo yala wassele dari hal-hal yang seperti ini. Hukum asal dari sesuatu wedding muai. Nekia narekko naliwenni paggangkanna, koniro monro yang tadinya sesuatu itu halal mubah menjadi sesuatu yang diharamkan. Agana narekko yewe anontongengnge kemudian papole selle-elle tauwe. Ye mennangnge andalanna yarega dukungannya naelle'ni, kemudian dia mengejek orang-orang yang dikalahkan. Dan seterusnya gangkanna, ye nejita makkukkoe, lalu kemudian umat Islam ini jatuh kepada Saling ejek mengejek. Padahal makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin." Eh, sininna to mateppe'e. Aja lalo nengkaki sielle-elle. Saling mengejek, saling merendahkan satu sama lain. Bahkan, yewe de nacedde napapole-pole ri anontongengnge yewe boto-botoreng, iyanaritu judi. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," eh, sininna to mateppe'e, "innamal khamru," makkeda iyatu inungeng mappamabo'e, "wal maisiru," abotorengnge, "wal ansab," makkotopa naritu massompa ri lainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "wal azlam," napattentu iyaro mupe'iga macilakaga pole tega nacciccori anak panah. Abbiasangenna Ara'e. Untuk menentukan nasibnya, dia memanah, kemudian di situ dia menentukan bahwa i makessingi, ye majai. Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya manenna yewe rijsum min amali syaitan. Semuanya ini adalah najis, najjesi. Pole ri gau-gau'na setangnge. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Narekko meloko pada maupe, maka kemudian tinggalkan ini. Innama yuridu syaitanu ayyuqi'a. Nasaba iyatu setangnge akkattana melo memeng mettoi napassabari lo ri umma sellengnge al-adawata wal baghdha, yaitu kebencian, permusuhan satu sama lain. Wa yasuddakum an dzikrillah, makkotopa naritu melo iyatu akkattana setangnge dari khamar dan judi, yaitu ayasuddakum an zikrillah, meloki nahala-halangi pole maringerang lao ri Puang Allah Ta'ala, wa anis salati, makkotopa pole ri sempajangnge, fahal antum muntahun, jaji magi na de pada muelo salaiwi ero. Ye maladde yapparingerangi. Aga napapole yewe sesuatu yang tadinya sebagai hiburan, nekia mancaji abalai, menjadi musibah. Tennia yewe napakkelori agamata. Untuk kemudian sesuatu yang dibolehkan mengantarkan kita kepada yang haram, maka sesuatu yang tadinya boleh itu menjadi sesuatu yang diharamkan. Menengnge ero to makkeda olahragaki, maggoloki, makkeda wedding moki papole, mungkin nassabari sehat watakkaleta nasaba kita berolahraga. Yapu narekko anontongeng, diaddojanni, labe'ni wettu sempajangnge, terutama sempajang subuh. Apalagi kemudian setelah itu ditambah lagi hal-hal, iyanaro pasibui tauwe, membuat orang bertengkar satu sama lain, maka kemudian sesuatu yang halal kalau sudah melampaui batasnya, itu akan menjadi sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisenna matu parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dena melo pigoi. Padahal manessa wassele'na. Pada-padanna sempajangnge makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sempajakko nasaba iyatu sempajangnge akan menghalangi, napabelai rupa tauwe to massempajangnge pole ri sininna gau majae makkutopa de'e napueloe yarega napurue agamae. Ri tujunna puasae, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Pigau'i iyewe puasae, terutama tamai di uleng Ramalang, maka wajib. Aga akkattana sarekkuammengngi pada mitau'ko lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, diasengnge mitau iyanaritu pigau'i sininna parentana nennia niniriwi pappesangkana. Sempajangnge nassabari napabelaki Puang Allah Ta'ala pole ri sininna jae. Menjauhkan kita dari perbuatan keji dan mungkar, manessa wassele'na. Puasae kemudian menjadikan orang itu semakin bertakwa. Nassabari nulle pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, nulle niniriwi pappesangkana. Nekia, iwe, tama wettu sempajangnge, bayangkan, matana ipapole. Engka jadwal wettu anontongeng paggolo di addojang untuk kemudian kita bisa menyaksikan sesuatu yang bisa diputar siarannya. Yapo sempajangnge narekko labe'ni, de nayulle pigau'i. Tidak bisa lagi untuk kemudian kita laksanakan narekko naliwenni wettunna, yattungke-tungke palabekiwi wettunna. Yapo narekko tau takkalupa, tau matinro, ya ketiduran, yewe'e napigau'i sempajangnge ri wettu naingngeranna dan ketika orang yang tidur tadi ini bangun. Tapi narekko nattungke-tungkaiwi, tama wettu sempajangnge, nasitujuingngi wettu anontongengnge, natunda iyaro sempajanna gara-gara anontongeng. Atau kemudian nattungke-tungkei maddoja, nisseng narekko maddoja dia begadang, maka kemudian labe'i sempajang subunna napigau mo. Kaiyene, maladde yapparingngerangi. Nasaba iyewe lino cinampe'mi tu. Dunia ini sebentar dan sementara. Agi-agi ditaneng, iya matoro matu iduppai matti resso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deceng ditaneng, deceng diduppai. Ja ditaneng, ja diduppai. Cule-cule, bonga-bonga ditaneng, de gaga diduppai matti resso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyewe lino mesti makessing bateta maddekeng-rekeng. Rekeng manengngi makkeda aga parellu upigau, aga parellu usalai. Aga wedding upigau, aga wedding usalai. Ini mesti, nasaba kita hidup di dunia ini sebagai hari-hari yang beramal, hari-hari untuk kita beramal. Kopi matu resso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nairuntu'i wassele'na. Nekke narekko de gaga dipigau, de to tu gaga matu wassele'na resso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menengnge makkeda, de to gaga cata'i malaika, cata'i ro sininna ampe kedota, makkedaki, de toro matu resso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia malaika'e nacata manengngi, beccu toga, battoa toga. Kecil atau besarnya, sedikit atau banyaknya, dicatat oleh malaikat dan kita nanti akan melihat catatan itu. Makkedani to mega dosana, makkeda, "Mali hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan." Makkeda, "Iyewe catatangnge de tongeng gaga natettang, tidak ada yang ditinggalkan. Yang kecil, yang besar, yang sedikit, yang banyak, semuanya ditulis." Idi mani matu makkeda, aga melo tapennuangngi iyaro catatatta? Nasaba iya moto tu matu ditimba resso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko deceng, deceng moto tu diduppai, narekko ja ilisekang iya tu catatanna, catatang amala'ta, iya moto tu ditimbang, narekko ja ipigau, ja dicata, ja to tu matu riduppai matti resso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin, jamaah Jumat, wa muare rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tacobani bayangkangngi aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan ritujunna iyatu kewajiban yang harus dilakukan oleh seseorang, napparengngerangi Puang Allah Ta'ala makkeda aja mutalliwa-liwa napassabari takkalupako pole ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna to mateppe'e, "la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Aja lalo na iyatu waramparammu makkotopa naritu wija-wijammu napassabariko takkalupa maringngerang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Nanigi-nigi to pigau'i bangsana iyaro, iyanatu tau macilaka, tau rugi. Bayangkan, sappaki dalle hallala ipanreangngi keluargata, hukumnya wajib. Ijampangi wija-wijatta, ipattujui. Itu hukumnya wajib. Nekia makkeda Puang Allah Ta'ala, aja nassabari iyatu waramparammu makkotopa wija-wijammu, waramparang musappa, dalle hallala musappa, wija-wijammu pattuju, sarekkuammengngi makessingngi, makkeda Puang Allah Ta'ala, Aja lalo nassabari mutakkalupa pole maringngerang ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narekko takkalupaki, napassabari warampara, napassabari wija-wija, keturunan, ini akan membuat kita rugi. Rugiki matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini dalam hal kewajiban. Na iya nontongengnge, de to gaga dalile rampe makkeda wajibki menontong. Na iyaro to maggoloe de to disisseng. Apalagi de to naissekki. Lalu kemudian temmaka ipattujunna yewe anontongengnge, yallupaiwi sempajatta, yallupai kewajibatta, siaga jama-jamang massala-sala gara-gara yewe. Siaga tau sisala, siaga tau siabboko-bokoreng, siaga tau siammekko-mekkoreng gara-gara yewe anontongengnge. Hallalae, narekko naliwenni gangkanna, sudah melampaui batas, maka yang tadinya halal atau yang mubah menjadi sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalitutuki nasaba pada idi maneng matotu matu duppai pakkutanana ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan anu wajib napparengngerangi ku Puang Allah Ta'ala, aja nassabari itu takkalupa. Apalagi hal-hal yang de'e degaga parentana pole ri akorangnge, makkotopa naritu ri haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.